Atiglinyi gã aɖe nɔ anyi gbe aɖe gbe. Atiglinyi, a very huge elephant. Gbe ɖeka nɔ tsa ɖim maa, edo go eklovi sue aɖe. Ekloa kpɔ atiglinyia ƒe lolome ewɔ ŋku nɛ. Atiglinyia kpɔ klo ƒe esue ma ewɔ ŋku nɛ. Wova zu veliawo. Gbe ɖeka eklɔ ɖi tsa be yeakpɔ atsiglinyia ɖa. Eye wòyi atsiglinyia nɔ alɔ̃ dɔm. Eya ta eviawo yi be yewoayɔ atsiglinyia. Nu ye wɔ ŋku na klɔe nye be ɖeviawo tso ezu ye wova yi atsiglinyia nyɔm kpakple ezua kpoo kpoo kpoo. Atsiglinyia mm nu kae dzɔ? Evelia eklo va be yeado gbe na wo. Ya ɖe va yi kpɔe. Wonɔ anyi ɖo dze ɖu nu. Ke atsiglinyia klo klo yina ɖoɖo ge ɖa. Eklo fe konyi be o ele be nadze agbagba nava kpɔ nye hã ɖa. Ale be nu ya eklo kpɔ wotso ezuɔ kɔ enyɔ atsiglinyia ezrui. Ale be ye hã va yi do zu woame evea. Ke eyi atsiglinyia gbɔna, eviwo nɔ fefe fem. Enumake woƒu du va yi gblɔ nɛ be evelia gbɔna. Ke atsiglinyia va ɖo bia be mía fofo ɖe wova lɔ̃ dɔm. Ne woyɔe. Ke wokpɔ be wotso zua ɖe asi eyi ɖe klo gbɔ. Saya! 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 Atsiglinyia ɣlia se a nu ke zɔzɔm yeakpɔa? Ekloviwoe ma etso ezu esisi me ɖe fofo dzi. O migawɔe, migawɔe, mi mia fofowo ge. Mitɔ. Eye ekloa, atsiglinyia va fo klɔ fiwo kaka keŋ. Ekɔ yi hafi va yi to eklɔ keŋ. Mata gba ne kpo klo ƒe goa, wɔ abe abi kuku teƒe le eŋuti ene. Ko nenye be nekpo nane ame aɖe gbɔ be yeawɔ, menya aleke ame wɔ me o, ne ewɔe, ekue le eme. Ye megbɔna nyagaɖeɖi aɖe eto nam. Vɔ matsɔtsɔ ame.